Molweni bantakwethu, namkelekile kwi-top 5 headlines of the week with me uLBJ. Bantakwethu njengesiqhelo maswaba nomahlala amanqaku nebenkqenkqeza phambili kulena iveki. Kuninzi ke bantakwethu okwenzekileyo kule veki. Njengesiqhelo siyazi okokuba kuthiwa alitshoni lingenandaba. So ke bantakwethu sondela nendlebe uphulaphule kwaye undibukele xa ndikuphakela amanqaku nebenkqenkqeza phambili kulena iveki. Akasenguye unobhala jikelele kumkhonto wesizwe uFloyd Shivambu. Uvavanyo lwe-DNA luqinisekise ukuba imizimba eyafunyanwa eLimpopo yeyentatheli uSibusiso Ndlovu kunye neqabane lakhe uZodwa Mdluli. Buya busiba rharha ubudlelwane phakathi kukaDonald Trump kunye noElon Musk. Ungxengxezile umphathiswa wemfundo ephakamileyo uDr Nobuhle Nkabane ngendlela ebeziphethe ngayo epalamente. Uyavutha ngumsindo uJaji Ratha Mogoeng emva kokuba igqwetha uCharles Mnisi ecele ukuya kuthabatha inxaxheba kwiComrades Marathon. Bethuna uxolisile uDr Nobuhle Nkabane nongumphathiswa wemfundo ephakamileyo. Uxolise kakhulu kaloku ngoba abe kanti uhlafunela ichungam esigezweni phaya epalamente ngela xesha ebexinwa ngemibuzo phaya ngamalungu epalamente. Uye wathi ke bantakwethu kokuba usihlalo uthe kuba la session ibinde kakhulu, wathi into kokuba abantu noko bangayithatha into esiwa phantsi kwempumlo bake bahlafune kancinci because ke noko kudala kuqhutywa kuhlelwe phantsi kungatyiwa. So ke yena ukhethe ukuba athathe into esiwa phantsi kwempumlo neyithunga wayihlafuna. Ntonayo ke umama lo kucaba uyihlafunele esigezweni. So ke ungxengxezile, niyamxola okanye nenza njani? Kodwa ndiyava uba ninxakame kakhulu emva kokuba ividiyo kamama ithe jijilili kumakhasi wezonxibelelwano nalapho kaloku behlafuna ichepisi eyihlafunela esigezweni. Benzawuthini babinini nihleli phana nikhonkotha ngapha nangapha imini yonke? Andimthetheleli kodwa umama, but inoba kuye kwade kwaphoncuka nesimilo because kaloku phaya uyaqhwithwa uthi usitha besithi omnye ngapha, uthi usitha besithi omnye ngapha. Oh shame umama wabantu. Kodwa siyazifuna impendulo ingakumbi kulaa mba we-sita board chairpersons. Ungathini ngokuba uchonge amaqabane nabantwana bamaqabane phaya? Yintoni le uyenzayo mama? Kodwa ke umama mosiyamazi uba uyirhoxisile loo move leyo. Waqonda uba ke ngoku makathi masiqalele nokutsha because abantu baye banxakama kakhulu emva kokuba bebona into kokuba kukho amaqabane apha kwaye kukho nabantwana bamaqabane. Kodwa wabezithethelela yena esithi aba bantu bayaqualify, bayazimitha zonke intoni i-requirements zoba sibe kanti siyabachonga. Kodwa ke still kwathiwa no mama, no ayizohamba ngolo hlobo. So ke bantakwethu nomongameli utshilo wathi into kokuba ufuna ingxelo ngendlela athi wabe kanti uziphatha ngayo uminister lo. Uminister ke kusafuneka akhe ayozoneka phambi komongameli. Ningandivikanga kubike xa ndisithi ayozoneka, but ndizama ukuthi kodwa ke sisixhosa masizakho ndirongo. Okay, kufuneka ayokunika ingcaciso ngendlela athi waziphatha ngayo. Minister, nawe mani ngewukhe wahlisa umoya because nawe uyayazi uba imeko kaloku kwenziwa ngolaa hlobo phaya. I'm sure ii-colleagues zakho ezikwezinye ii-departments zeza kuhlebela zathi ziyabuya. So nawe ngewuye wazama mani ukuba noko kangangoko, kodwa nawe izenzo zakho ziyarhurhisa kwaleyo uba uhlafune ichungam uyihlafunele esigezweni. Enye kwaleyo ukuba uchonga abantu, uchonga amaqabane wenza isiqabane entweni nabantwana bamaqabane, ayikho right minister. Bantakwethu makhe sithethe ngo-advocate Charles Mnisi noligqwetha elimele abarhanelwa ababini phaya kwelaa tyala likaSenzo Meyiwa.
Umnisi lo ke bantakwethu uthe wenza isicelo phaya kuJudge Ratha okokuba uyacela okokuba akazukwazi ukubakho enkundleni ngoMvulo kuba kaloku uza kube edriver esendleleni ebheka phi eJohannesburg kuba uzawube evela kuthatha inxaxheba kwiComrades Marathon. UJudge Ratha ke bantakwethu khangayithande yonke lento le. Esisicelo sikamnisi khangasithandi tu konke. Uthe into kokuba aka-understand into kokuba kuzabakho umntu ofuna uba kumiswe iinkqubo zenkundla ngenxa yoba yena efuna uyokwenza ihobby yakhe. Utshilo uJudge Ratha wathi eli tyala kudala liqhube for iminyaka engange-10 years yonke. Ubulungiswa abukabikho kwifemeli yakwamenyiwe kodwa yena uPhisi ufuna uba kumiswe iinkqubo zenkundla for uba athini ayokwenza ihobby yakhe. Hayi ke khangabe right konke Ratha khangayithande yonke lento le. Wabemile umnisi esithi mina ndifuna ukugijima jaji. Mina ngifuna ukugijima. Wathi ujaji ayizukwenzeka ke lonto leyo. So ke bantakwethu itsho into kwezintsha malunga nelatyala. Kodwa ke kukho into ethatha wayithetha uJudge Ratha neyenza abantu abakwicandelo lomthetho banxakama kakhulu. Uthe ukuba bekungumuntu omhlophe lo uba bekungumuntu omhlophe, umuntu omhlophe ebengasoze asenze isicelo esinje. Ebengasoze abe nesibindi sokucela esi sicelo uba eli gqwetha mhlambi limele aba barhanelwa abayi-2 ibingumuntu omhlophe. Uthe uJudge Ratha uyafunga ngemali zakhe zonke umuntu omhlophe ebengasoze konke asenze isicelo esinje. Bathi abantu ku-racist. U-racist. Nithini nina bethuna? Kodwa ingathi uye ngamandla mani. Umsindo ke kubalulekile ukuba sikwazi ukuwukhontrola. Ngoba uba sikwazi ukuwukhontrola umsindo, siyanesithethe izinto esingazukwazi ukuba sibe kanti siyazithini, sizibuyisele emva. Umzekelo, nanku kuRatha. Ratha kuzafuneka exolise uRatha because lento utshilo omnye umuntu wathi ayinanto okwenza nebala nesini nayo yonke into le ilapha phandle apha. This is just a behavior erongo yomntu. If it is a wrong behavior, nobody knows. Bantakwethu uFloyd Shivambu akasenguye unobhala jikelele kumkhonto wesizwe. Oku kuza emva kokuba kaloku wathi wahamba yokutshona kweliya laseMalawi wafika phaya wayokuphunga ikofu kwakunye noShepherd Bushiri. Esazi kakuhle kokuba uShepherd Bushiri waqhwesha kweli loMzantsi Afrika ngaphambi kokuba abe kanti ujamelana namatyala wakhe. Right? So ke bantakwethu umkhonto wesizwe uthe wabe kanti uyamthobela uyamehlisela kwisikhundla esisezantsi kwesi ebenaso wamsa phaya eParliament because kaloku yena wakhetha ukufuna ukutrenda. Niyayibona ke le nto yofuna ukutrenda kwenu izanifaka kwiingxaki ezinkulu. Uthi uFloyd uyasamkela ke sisikhundla sakhe esingezantsi asinikwayo kodwa ndisho into kokuba akakho happy at all uFloyd. Ndiqinisele uFloyd akalali behlayo. Floyd kodwa akunakukhala kuba utheni uzenzile. Akunakukhala kuba uzenzile. Ngewahamba yokundwendwela ibandla kulama bandla amaninzi alapha eMzantsi Afrika. Udle ipasika yakho phaya mani Floyd. Uye ukuzibizela amahashi ungenayo ingca okanye ungenambona. Floyd indaba ezimbi ke bantakwethu nezibuhlungu zezokuba i-DNA tests zithe zabe kanti ziyaqinisekisa okokuba imizimba emibili neyathi yafunyanwa phaya eLimpopo yekaSibusiso Ndlovu kwakunye neqabane lakhe uZodwa Mdluli. Ezi ndaba zibembi kakhulu ke bantakwethu ingakumbi kwiintsapho zaba bantu babini kuba kaloku ndiqinisekile bebenethemba loba kuthiwa ingabo mhlawumbi benethemba lokuba babe kanti bona bayaphila okanye basaphila. Kodwa ke ndidlulisa amazwi ovelwano kwezi ntsapho zimbini ngethemba lokuba bawuxola emva kokuba kuthe kwabe kanti kuyaqinisekiswa okokuba le mizimba indeed yeyamalungu
wentsapho zabo. Akuhlanga ngehlanga ndingatsho ndisithi tutwini bantakwethu. Imbi kakhulu into ehlele izintsapho zimbini. Ngake bantakwethu abantu abathe babe kanti benza esi senzo sibi kangaka bajamelana nengalo yomthetho. Bantakwethu, ubudlelwane phakathi kukaDonald Trump nongumongameli kweli laseMelika kwakunye noElon Musk nesimaziyo okokuba ngusomashishini kweli laseMelika bubonakala busiba rharha ngamandla. Kaloku umongameli waseMelika kule veki ipheleyo uthe wavakalisa okokuba uElon uyashiya eburhulumenteni. Kule veki bantakwethu, hayi ke sana, hayi bezikhala ke ngoku phakathi kwesi sibini, bezibuya ke ngoku berhuqa naphantsi eludakeni kwi-social media. Oyena nobangela woku ke kuvakala ingathi into kokuba kukwibill ethwe thaca phaya phambi kweCongress kweli laseMelika nekubonakala ingathi uMusk akahambisani nayo konke. uMusk ke bantakwethu uthe into kokuba abantu baseMelika mabazincame i-Epstein Files because kaloku igama likatata uDonald Trump likho phaya. Zii-files ezitheni ezi kuthiwa zii-Epstein Files? Kaloku ezi files ezi yayizi-files ezazikho kaloku abaphandi bathi babe kanti bayazenza kwityala lika-financial lo Epstein lo zithiwe ngaye waphaya kweli laseMelika. Le ndoda ke kuthiwa ngu-Epstein yayinegumgedle libi, nalapho kaloku yayithatha abantwana aba-underage ibahambisa ibase phaya kwi-island neyathi yanikwa i-nickname kwathiwa yi-Epstein Island, kuba kaloku lapho wayesenza izinto ezingalunganga nabantwana aba-underage. Kwakukho abantu ke awathi waba-invite ababethabatha inxaxheba kweli gumgedle. Kuvakala ke ngoku kaMusk okokuba negama likatata uDonald Trump likho phaya kweza files. Niva njani le nto bantakwethu? Uthi ke ngoku uElon anisoze nizive ezi files niluluntu lwaseMelika. Yeyi, ziyakhala manje, hayi ziyalila. Jonga ke sana, uvakalisa yena into kokuba uTrump into kokuba yeyi akayazi bakwenzeka ntoni ngoku kumhlobo wakhe uba angade abe kanti usiphatha ngolu hlobo, ekubeni babekhe bancedana bengabahlobo bethandamisana kamnandi behamba kakuhle endleleni. Uthi omnye into kokuba hayi andizingeni wena ungazanga uphumelele ulonyulo luka-2024 okokuba ndandingekho uba ndandingazange ndikuncedise. Uye waphinda waphefumla kwiposti ke uMusk nesuggesta okokuba uDonald Trump makaguzulwe njengomongameli waseMelika. Waphendula ngelithi yes. Uthe ke nakuTrump into kokuba makuqhawulwe zonke izivumelwano amashishini kaMusk anazo norhulumente. Wathi uMusk, okay, qhubani, mna ndizawurhoxisa ii-services zam phaya kwaNASA zeDragon, inkampani yakhe. Wathi bazazibona uba bazawuya njani naphaya kwi-International Space Station baphinde babuye njani, kodwa mna ndiyazirhoxisa ii-services zam. Hayi ziyakhala ke bantakwethu, kubi phakathi kwaba bahlobo. Kodwa ke ndiqinisekile kukho amazwe abhiyozayo aquka uMzantsi Afrika, kuba kaloku esi sibini besisenza izinto ezingekho nice at all bantakwethu. Kuphushwa imishikashika yeepropaganda, but ngoku kubi, aziba izawuzala inkomoni na. That's what I can say mna kwelam icala.